Маҥнай өрүстэрбитигэр баар балаһыанньаттан саҕалыыбыт бүтэһик иһитиннэриинэн Өлөөн өрүс мууһа Булун күһүрүгэр устар. Халыма өрүс аллара кирбитэ Маяк учаастакка, онтон үөһэтэ Орто Халымаҕа. Индигирка мууһа Белай Гораҕа бэлиэтэнэр, онтон Дьааҥы Уус Куйгааҕа, үөһэ өттө Дьааҥы сайдыытыгар. Өлөөн аллара кирбиитэ Түмэт гидропостугар үөһэтэ Өлөөн уонна Булун кыраныыссатыгар устар диэн ыксаллаах быһымайгы министиэрстибэтэ иһитиннэрэр. Бүгүҥҥү туругунан уу таһыма муҥутуур билиэттэн намыһах. Кэбээйи Бэс Күөлэ республика суолталаах айан суолун 12 километрыгар быйыл саас Хатыҥ Үрэх халааннаан муоста таһыгар баар суолу суурайан улахан хоромньуну таһарбыта. Тута хамыһыйа үлэлээн алдьаныы-кээһинии аактата толоруллан улуус салтатыгар уонна суол салтатыгар ыытыллан турар. Күн бүгүҥҥэ диэри хамсааһын суоҕуттан айан харгыстанан олохтоохторго эрэ буолбакка атыыһыттарга уустук балаһыны үөскэттэ. Туйаара Кокарева сиһили кэпсиир. Быйыл Кэбээйи улууһугар нэһилиэнньэлээх пууннарга сааскы халаан уута төһө да этэҥҥэ аастар, суол хаһаайыстыбатыгар соһуччу хоромньуну таһаарда. Хаһааҥҥытааҕар да халыҥнык хаардаан, Хатыҥ Үрэх хаатыттан тахсан, Кэбээйи Бэс Күөлэ республиканскай суол 12 километригэр ровно муоста уҥуор суол болотунатын суурайан, 24 метр усталаах, 7 метр үрдүктээх алдьаныыны таһаарда. Дьолго халаан содула муостаны бэйэтин таарыйбата. Мана аак комиссия хайааммыта аак оҥороммут иинээммит управление ыыттыбыт бартан биллэрбиппит туохха бу туох сүбэ бэс дьыала уже барта барбыта или антах баттанан турар отделга аны билин ол туох быһаар ылылларын онно кэтэһэбит. Муоста халыҥ муус халҕаһатыгар төһө да тулуктаспытын үрдүнэн, суол тутааччылар этэллэринэн быйыл ампаардаҥы акылаатын хайаан да бөҕөргөтүөххэ наада. Алдьаныы-кээһэнии түмүгэр суолга бэйэтигэр улахан аппа үөскээн, алларанан Дьокуускайга диэри вездеходтарга сырыы суох. Ыам ыйын бүтүүтүттэн баччааҥҥа диэри ардахтаах күннэр тураннар, Хатыҥ үрэххэ уу түһүүтэ бытаан, Сууккаҕа үрэх уутун таһыма 10 сантиметр эрэ көҕүрүүр. Онтон самолетунан сырыы нэдиэлэҕэ биирдэ эрэ былааннанар. Инньэ гынан быйыл сайын дьон айаныгар хаайтарыы үөскүө диэн куттал баар. Кыһалҕаҕа ыллаттардыбыт. Ол курдук оттон Дьокуускайга ыллы уже туох да сырыы суох. Сөмөлүөт буоллаҕына неделя биирдэ кэлэр буолла. Полярнай авиалиния полярнай авиалиния сөмөлүөтэ неделя биирдэ 12 киһини ылар. Онтугубут да сыаната добуоччу. Билиэт сыаната 9 3 мөөх. Суол тутааччылар олохтоох урбаанньыттар, нэһилиэнньэ да баар-суох сырыыны хааччыйан олорор суолбут өрөмүөнүгэр түргэн соҕустук үп-харчы көрүллэн, былааннаммыт үлэлэр саҕаланалларыгар эрэнэллэр. Туяра Кукрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи. Онтон Горнай улууһун Бэрдьигэстээх сэлиэнньэтигэр саастаах балыксыт илим үтэ сылдьан ууга түспүтүн алҕас бэлиэтии көрбүт Сардана Кривошапкина хорсун санаа ылан, кырдьаҕас киһини ууттан хостоон быһаата. Анна Семенова материалыгар көрүҥ. Чугас олорор Сардана Кривошапкина эмискэ уу диэки киһи хаһыытын истэн, тиэтэлинэн дамбаҕа сүүрэн тиийбитэ. Ууга түспүт киһи тыын былдьаһан өрүтэ булумахтана сылдьара. Көрдөхпүнэ уже кини хадьар маннык тиэри түһэн ылар ууга тимирэн ылар игин. Пахачахадыр киһи успейда суох диэн бараммын четтон. Хайдах турар бэйэбинэн таҥастыын баҕастын ууга так киирдэҕим дии. Наһаттан дип-дириҥ ууда буолбатар оттон кыайан таххар кыаҕа суох дьэ. Отой уже хэниэтэ истибит этэ кэлбиппэр. Илиитэ атаҕа маннык дэлби маннык тоҥмут киһи бокуйа аалбыт этэ. Онтон уу яһаныгар чэпчэки соҕус этэ. Онтон соһон таһаарбытым. Онтон чэ сыһан соһоммун дьиэбэр иттим. Бу илим үтэ киирэн испит 76 саастаах Николай Павлов тыыта таҥнастан тымныы ууга өр кэмҥэ сылдьыбыт быһыылааҕа. Сардаана суһал көмөнү ыҥырбыта. Кырдьаҕаһы киин балыыһаҕа реанимацияҕа илдьибиттэрэ. Вот этот киһи тоҥноҕун инник буолар. Быччыҥнара барта бастаан глаз вырабатывай дыһатыллар, онтон бэйэтэ күүһүрэн хаалаллар. То кэнтэн уже ити оҕонньор где-то иккис үһүс степеньҥэ сылдьар переохлаждение, онтон аҕыйах кэминэн аҕыйах даже уонча мүнүүтэнэн уже үһүс степень буолар, но это возможно өлүөтэ. Күн мүччү это быыһаабыттар. Состояние ближе к тяжелому это общее переохлаждение. Сардаана Кирашапкина курдук хоһуун санаалаах дьон баар буолан кырдьаҕас киһи үрүҥ тыына өрүһүлүннэҕэ. Онон Сардаана махталы буолаха. Иккис олох улааттаай. Оттот олох мөҥүөрэр этэ. Билиҥҥи уу тымныы кэмигэр ууга киһи иҥиирэ тардара биллэр, онон сатаан харбыыр да киһиэхэ сааскы уу кутталлаах. Манан сибээстээн балыксыттар, булчуттар ууттан сэрэхтээх буолаллара наадалаах. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай. Үөһэ Бүлүү улууһун Дүллүкү уонна Кырыкый нэһилиэгин ыккардыгар сылгыны тарпыт тыатааҕыны бултаатылар. Тыатааҕы бултаммыт миэстэтэ Кырыкый нэһилиэгиттэн 12 километр тэйиччи сытар. Адьырҕа кыыл быйыл түөрт сылгыны тарпыт, бүтэһик сылгытын айан суолуттан 200 метрэ ыраах сиргэ тиниктии сырыттаҕына бултаатылар. Уон саастаах тыатааҕыны хаһыс даҕаны сылын сонордоһон бултаатылар. Нэһилиэк баһылыга этэринэн, билигин даҕаны дэриэбинэ аттыгар элбэх эһэ баар. Эрдэ хас даҕаны тугу тардыбыта, ол сиргэ эмиэ аттыгар баар күөлгэ биир биэни тардыбыта. Бара сылдьан туһах ииппиттэрэ биллибэтэх онтон бу первого этэннэр ол эмиэ биэлэр үттүлэр диэбиттэрэ үс биэн уох атыырга диэбиттэрин ол хаһаайынайын булан бараммыт оруобуна туохха сиэбит сиэм сиэмэҕэ түбэстэхпит. Бүгүн правительствоны кытары сэттэ улуус баһылыга сөбүлэҥ түһэристэ. Сөбүлэҥҥэ икки өрүт хас биирдии оройуон сыллааҕы сайдыытын киллэрэр. Сыл түмүгүнэн правительство уонна улуус бэлиэтэммиттэн төһө бырыһыанын толорбута учуоттанар. Бары муниципалитет үксүн нэһилиэнньэ олоҕун тупсарыыны туруорсар, оскуола, уһуйаан тутуута, суоллары оҥоруу, Киин ититэр ситимҥэ холбонуу курдук пууннар хас биирдии сөбүлэҥҥэ бааллар. Хомойуох иһин, үгүс улууска оҥорон таһаарыы былаанын толору кыаллыбат. Бэлиэтээн эттэххэ, маннык докумуону правительство улуустары кытары иккис сылын түһэрсэр. Сыллааҕы түмүгүнэн биһиги бэйэбит полномочияларбытын хэттуон биир бырыһыан кытта толордубут. Правительство өттүттэн 64 бырыһыан кытта. Конечно, бастакы очередь производство производство ыарахаттар бааллар. Ол курдук холобур биһи Өлүөхмэни холобуран көрөр буоллахха, особенно ити мас мастааһыныгар боппуруостар бааллар. Иннэ кэккэ государство өттүттэн туох боппуруостар бааллар. Холобур лесоустройство лесоустройството биһиги полномочия бата, государство полномочията. А биһини чисто производство был. Икки өттүттэн маннык хитимнэх, биир өттө оҥоһулуннаан, иккис өттө оҥоһулунан бараҕын. Ханнык даҕаны олоҥхо ыһыаҕар тутулла илик моҕол уруһалары Чурапчыга тохсус төгүлүн ыытыллар олоҥхо ыһыаҕар тутан дьэндэтэн таһаарыахтара. Тутуу хааммытын Ил Түмэн спикерэ, правительство салалтата тиийэн көрдүлэр. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хайдах баран иһэрин биһи корреспондеммыт Лена Дьячковская кэпсиир. Хатталардаах салмаат чылбырынын сайбарынаан баһары түөкэннээх күннэр чугаһатылар. Сахабыт сиригэр тохсус төгүлүн ыытыллар олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үгэннэн турар. Түрбөннөөх түһүлгэлэри тэрийэргэ бу Маҕаайы алаас айылҕаттан анаммыт курдук. Аан дойдуга ханна да суох уникальнай тутуулар манна баар буолуохтара. Ил Дархан уонна Ил Түмэҥҥэ анаан тутулла сылдьар ураһалар бу аан дойдуга арааһа суох, суох тутуулар буолаллара буолуо. Таһа хаптаһан инин ис, ис өттө барыта туоһунан, киэргэлэ туоһунан, ойуута мандара тугунан мастан оҥоһуу, барыта илиинэн кыһан оҥоһуу, каркааһа тимир турбаларынан оҥоһуллар. Ол иһин буоллаҕына кини туох уонна икки хос хаптаһын, ортотугар изоспа Оччоҕуна ардах тэстибэт. Оннуттан туох туох ытыйбат буола булла. Уран дизайн студия көһөн кэлэн үлэлии сылдьар. Саха биллиилээх асчыта Иннокентий Тарбаховка анаан икки үчүгэйкээн балаҕаны тутан дьэргэтэн кэйиспиттэр. Моҕол ураһалары тутууга тоҕус киһилээх биригээдэҕэ саха бастын уран тарбахтаах уустара сүүмэрдэнэн киирбиттэр. Таатта талааннаах улаттара биэс бииргэ төрөөбүт Яроевтар сүрүн күүс буолбуттар. Бу туоһун ийин холобура былырыын хакаастаабыт ураһалар кэннэрэ. Иркутскай областка. Онтон кэлэннэр кыһын кэлбиттэрэ. Ол иһин арый туохтук бу иһинээҕи туоһа дьэ көстүүтэ дьэ үчүгэй буолуоҕа. Олоҥхо киһи аймах бүттүүнүн харах харатын курдук харыстыыр сүдү баайа-дуола буолар. Ол да иһин быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар элбэх омук дьоно кэлэрэ күүтүллэр. Үлэ-хамнас хаамыыта республика салалтатын болҕомтотугар тутуллар. Бэйэбит хахана хаха диэн сананар буоллахпытына олоҥхону өрө тута сылдьыахтаахпыт. Онон бу ыһыахтар бу ылайы буолаллара баһаха дьонун түмэр. Ыһыах барар сирэ хуо үчүгэй ити кэлэ бара сылдьамын даже тохтоон көрөр буолар этим урут ити тааттанна нэгин айаннаан иһэмин туох төрдээх кырыһыбай миэстэ диэххэ наада. Бэс маһыллатар, хатын туоһун туойтарар талба талааннаах дьон тыына ураты даҕаны эйгэни үөскэппит. Олоҥхо омунун олоххо киллэрэр дьон итинник буоллахтара. Лена Дьячковская, Ньургун Филиппов, Саха телевидениетэ, Чурапчы. Бу күннэргэ устудьуоннар тутар этэрээттэригэр сүүмэрдээһин түмүктэнэн эрэр. Быйыл түөрт аҥаар тыһыынча устудьуон тутар этэрээккэ кыттыһан үлэлиирэ буланнар. Холобурдаан эттэххэ, ааспыт сайын этэрээт чилиэттэрэ 70 тыһыынча солкуобайга тиийэ хамнастабыттар. Биһи корреспондент Екатерина Аммосова эдэр дьон ханнык хайысхаҕа үлэлиир соруктаахтарын туоһуласта. Өлөөн улууһуттан төрүттээх Мичийэ Кудякова иккис сайынын Ллойд Фиш диэн балык собуотугар үлэлээн уһун өрөбүлүн туһалаахтык атаарыаҕа. Собуокка сүрүн үлэ көмүс хатырыктааҕы ыраастааһын, сууйуу уонна наардааһын. Киһи олох ыарырҕаппат, илииҥ-атаҕын тута үөрэнэр диэн Мичийэ санаатын үллэстэр. Бу сайын барыта 100 студент Камчаткаҕа үлэлии барыаҕа. Сразу көрсүбүттэрэ, общежитиеҕа сразу хосторунан көрсөннөр распределяйдаабыттара. Аһаталлара игин эмиэ трехразовое питание, завтрак, обед, ужин диэн курдук. Республика тас өттүгэр былааннаммыт үлэттэн биир эппиэттээхтэрэ Восточный космодрому тутуу дойду тарбахха баттыыр далааһыннаах объегын ситэриигэ саха ыччата иккис төгүлүн кыттыһар. Билигин 12 студент тэринэ оҥосто сылдьар. Хамнаһа биир ыйга биир үлэлээтэхтэринэ 25 тыһыынча буолар. Онтон төрдөн биэс хонугута балтараа ай буоллаҕына 30 тыһыынча буолар. Баахтабай бөһүөлэккэ олороллор уонна гостиница олороллор. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университеттан бу сайын икки аҥаар тыһыынча байыас тутар тэрээккэ киирэн үлэни кыайа-хото тутуоҕа. Итинтэн сорохторо нэһилиэк диэн бырайыакка кыттыһан дьиэ да тутуоҕа, суол да оҥоруоҕа. Например, Чурапчы Мындахаайыта бар дии. Ол Чурапчы Мындахаайыга туох буолар? Реконструкция основного зданий бар. Эргэ дьиэлэри көтүрэллэр уонна туох туталлар? Изгородь туталлар. Быйыл университет этэрээтин сонун хайысхатынан Тикси үһүс нүөмэрдээх учаастагын оҥоруу буолар. Үлэ Саха спецтранс тэрилтэ нөҥүө барыахтаах. Манна ыччат дьон ититэр ситим утаҕын тардан, ыйга 5000 хамнаһы аахсыахтара. Саҥа ирдэбилбиттэн үлэ. Киһи үлэлии буолла даҕаны туох барыта кыаллар. Өҥүрүк куйааска күөх быйаҥы сомсорго ыччат дьон төһүү күүс Эбээн Бытантай улууһугар саха ынаҕын иитэр Бытантай хаһаайыстыбаҕа оттоһуохтара. Студент байыастар Кустуурга Кумарахсыт итиэннэ алын учаастактарыгар уонна Саккырыырга Чаалый түөлбэҕэ күүс-көмө буолуохтаахтар. Ааспыт үйэ аҕыс сылларыгар студенческай траккалаан хотон тутан барбыт өйдүүбүт. Ол кэнниттэн биирдэ да студенческай траккалары бу уже сүбэ биирисиэҕэ маннайгы десант буола диэн этиэхпин наада. Манаа бар итте кэлбит оҕолор бидди бэйэлэрэ хотя бы бес титутуннаттан бараллар биэхэ улахан күүс көмө буолуо этэ диэн. Саха Республикатын Ил Дарханын быһаччы көмөтүнэн тэриллибит президентскэй этэрээттэргэ бу сайын 890 ыччат сылдьыаҕа. Кинилэр сүрүннээн Дьокуускайы уонна куорат туолтунааҕы бөһүөлэктэри тупсарыыга үлэлиэхтэрэ. Общага олороллор, үөрэхтэрэ предоставляйдыр общагаларын. Онно столовойга аһыылар. СФУлар куоракка үлэлиир, бу центральный округка үлэлиир, Октябрьскай округка үлэлиир. Чугастыы үлэлиир оҕолор бары пятый столовойга аһыылар. 14 школа иннитигэр плитка уурааһына баар. Детсадтарга көрүө покраската эти площадкаларын иһин краскалыахтаахпыт, ремоннуохтаахпыт. Орто анал үөрэх тэрилтэттэн тутар этэрээккэ быйыл 200 эдэр киһи талыллар. Үлэ фрона киин куораты көҕөрдүү, ыраастааһын. Эдэр дьон баҕалаахтар номнуо испииһэк сиппит. Оннооҕор даже байыастар бэйэлэрэ маннык аҕалан биэрэллэрин бу командирдара хомуйа да илигинэ докумуоннар даже оннук случайдар бааллар этэ. Бу күннэргэ студеннар тутар этэрээттэрин састаабын бигэргэтии түмүктэнэн эрэр. Былаан быһыытынан барыта 130 этэрээт тэриллиэҕэ. Ааспыт сылга 4 тыһыынча оҕо үлэлэп улаана быйыл онтон сылба хорукпут түөрт аҥаар тыһыынча даҕаны сезоммут саҥа саҥаланан эрэр ол иһин сайын ортотугар үлэ да көстөөччү ол иһин түөрт аҥаар тыһыынча диэн чыһылаа тиийиэхпит диэн эрэнэбин. Эдэр саас уостубат эрчимэ саҥа үтүө доҕоттор, үлэҕэ буһуу-хатыы, олоххо үөрүйэх. Бу буолар тутар этэрээт тутаах тускула. Онтон студент олоҕун биир эмиэ умнуллубат кэрчигэ бэс ыйын 12 күнүттэн саҕаланыаҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Батый Горохов, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгын уччулу таһарын Александр Лысак ыытыаҕа этэҥҥэ буолан көрсөххө диэри.